kile bogile barategi ke dumedishitse ka moka mo leinele le botsela marana wa rena Jesu ke no re khutso ya modimo e wa feta go dipelo le megopolo le ditlhaloganyo tsa rena batho ka moka o ka re aparela ka moka ga rena mo leineng la Kriste Jesu le gona modimo wa le godimo o ka re a ka re ruisa molemo o sa felego mogo modimo a se ke a re ruisa molemo wa go nyaka bogobe le nama a re ruisa molemo wa go phegelela go ya go bona madulo parateisi haleluya ke rata bana ka kudu ke no nyaka go tlo bolela ka go godisha moisai haleluya bana ba rena matšatšia ga re sa tseba ngwanyana le moshimanyana ka moka ga bona ba no swanelwa ka manyina a tla di thule malatsi le mahlala ga dinga se a thula ke lena a tla re go le shita ga thule mahlala ga dingi be yana tlo di thula a go tša swanela ke manyina ka kudu ka gore rena go goleng ga rena be re no tswa gore ngwana le postolo ga a swanele ke manyina le skala go tša le moshia ka gae le be le molaela gore dipudi tše ga le di ga di bulela di sketcha twa le diputenyana lena le ya kerekeng ka go tša le be ya diponki simollong le bile le motshepisha gore ge di kašale di iswa go bala boa le setša ba tša butswa a ka se tle a ija haleluya ke no rata go lefa thuto ye nngwe ke itse go kae kwa mamma e botsa motho e mongwe ka letšatši le leo a re diaparo tše tša rena ga re le ka mo kerekeng tše tša seapostolo di fapane le tšela re ino go di reka ka kwa mabenkeleng ra di apara goba mohlho mongwe lešila le re ka nobe re tšo segiša kwa ga malatši ka moka ra fa moruki re apara mara di fapane ka gore tše pele ga ge re di apara di bewa mo tša bewa diatla ke baporista tša wela tšegofatšo jaleonke o ka re moise a ka tla re ge a ithuta go sepela a be a tšame a tlotša bakgekolo ba le bakgalajo ba ditšhila ka diphika tša tša bona le phurabura tše ka gore ke maatlogo be a kgwetša tšegofatšontse a gola gabotse haleluya ke ra gore tše dintšhi ke natswa ke motho wa go baba ke bana ka gore ke mofepi wa bana le mo ke hlwago ntse ke moka re bona meboya ya mešoro ye e aparela go bana nke kgolo ye le ka e dirago ke gore le rapelele bana ba le rapelele moisaye a tla re ge a theka ke meboya a theke ke meboya ya seapostolo a se ka tla hwetša a theka ke meboya ya go mošitiša le go tsena sekolo ka gore kua re fepa go bana ntse re ya ba bona bana ba go šitwa ke go tsena sekolo ge a sa re ke re ke theeditše gabedi le gararo o no wa fase ke moka o dule ena mehle le mehle bommago ba tlile go motšea tše dingwe le meboya e le gore mohlho mongwe batswadi ba etse ba šita ko go ka rapelela bana ba bona ge ba sa maineng a mararo ke leng Oh,